Ассаламу Ӏалайкум, Ӏоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Мархи бутт тӀебеана вайн, тӀекхечи вай. ХӀокху хене девлли вай. Таханлера стрим а дӀайолаелла муха хир ду аьлча, тӀебогӀуш болу безачу мархи баттаца даггара шу декъал а деш, иштта дӀайолор ю вай. Хьоме махкахой, юьртахой, гергара нах, массерий вай хӀара марханаш кхаба Дала вайн ницкъ лойла, собар лойла, юха тӀебогӀур болчу мархи бетте дохийла вай. ТӀаккха шуна со ганца хан а яьлла, дуккха бацахь хийцамаш хир бу, тахана меш дӀаяхийтина вай. Кхин баш цунна эс ма де, со сой верг ву шуна, шуна сагатдеш вара со бакъдерг аьлча. Яри хен я дог дохуш, стримаш ца дохуш, иштта лаам лаара суна, йойла ца хуьлуш, иштта хьадохуш дара вай. Дала мукъалахь, вай карахдаьллачу юкъана мелла еш хӀума дан хьовсур ду вай. Иштта дӀайолаялар хир ду вай таханлера стриме. ТӀаккха кхидӀа вай даимна санна шу чат йоьшуш, хаза кхидӀа Warface ловзуш дӀайойтур ю кхара. Мегаш дуй? Хьовсар самукъане хуьлийла шу. Уггар хьалха вайга чат чохь салам луш верг Адам Дамаев ву. Ва Ӏалайкум ассалам, Адам, марша могуш вогӀийла. Ислам Быстрый, Дауд, срочно гӀуллакх дара сан, тел тухур ярий ахь ас номер елча боху. Ислам, бехк ма билла, дӀайоьдуш стримаш йолчу телефонаш етташ, баш вай. Ӏедал дац, тӀаккха хан йовр ю вай. Хьайн ала лууш дерг хӀума далахь, нагахь санна къайла дацахь, иштта хьаала. Вайна далучу агӀор накъосталла дӀахьовсур ду вай. Асхьаб Яхьъяев, ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла. Хьо муха ву, Дауд, боху. Дика ву, Асхьаб Яхьъяев, хьо муха ву? Ислам Быстрый, хӀун хуьлу цигахь, иштта алахь цхьа? И сингаттам болуш хӀума ма дац. ТӀаккха дика хир ду, шу хьагуллушехь вай хӀинца чу дер ду. ЧӀогӀа хаза хир ду аьлла хета суна таханлерчу стримехь къаьсттина. Апти Мудаев, ва Ӏалайкум ассалам. ХӀун ду кел боху? Дер ду, дукха хӀумаш. Дийцина ца валлал, тӀедогӀуш, хаза хӀума ду-кх вайн. Цхьацца болчарна муха хета ца хаьа суна мархи бутт тӀебан. Делахь вайна и вай дӀадаханчу шарахь, вай хӀаллакьеш дийнахь, буса вай дегӀан меженашка хӀокху баттахь са дӀахьийта юуш йолу яам юха оза аьлла иштта. Белла бу кхара, буй? Бу. Стрим еш вара со, цунах лаьцна дийца дезаш дара, цхьацца настройкаш еш. ХӀара нашид вай, бакъдерг аьлча, цхьа вступление тӀехӀоттийна яра. Вай хӀоттош ерг кхиниг ю. ХӀинца муха хезаш ву со? ХӀинца дика хаза веза шуна. Везий? ХӀинца вай Варфест шу девлла шуна, магар хьоме доттагӀий, вайга тапча харжа боху вайгара. Вара елла йолу тапча, Rhino 60 DS аьлларг. ДӀаяьлла, цуьнан меттана муьлхарг хоржур яра вай. Вайгахь кхин йоккха харжам болуш тапчанаш яцахь, лаьцна тапча хилийтархьама вайгахь хоржур ю-кх вай. Иштта таллам а бина вай, персонашкахь хӀун ю хьовсана. Вай цхьана ловза гӀур ду. ХӀара Акстотри метта ца ялийна вара, хӀинца ца ялийнай. Так же громко боху. Дауд, ты вернулся, боху Мухьаммад. ЧӀогӀа юй хӀара? Ага, сабарел, бехк ма биллуш. ХӀинца муха ю? ХӀинца-м дика хила еза. Нашид хӀоттийначарна чӀогӀа яьккхинчохь йисана яра. Метта ца ялийна цара. Цунна схьахетарехь хӀара массарна а йицъяллалц Ӏаш бу уьш метта ца ялош. ЧӀогӀа цхьаболчарна кара ма йирзинера яра. ДагадогӀий шуна? Макрос, ца макрос бохуш, герз детташ. Вай хӀинца хьажим хьацар даккха даха деза. Посёлке даха чу дара те? Посёлкехь дика хир ду дуй хьацар доккхуш? Меллаша яьккхича дика хир дара боху. Джамбо, ва Ӏалайкум ассалам. Марша могуш вогӀийла, Дауд, муха ву хьо? Ма дуккха хан яьллера хьо ганза. Туск дика бу, аса бина хьуна иза боху. Дика ву, дика ву, Джамбо. Хьо муха ву? Марша вогӀийла хьо, юха кел вайга хьажа тӀе мел тасавелларг Лексус ву хьан гӀерташ. Ва Ӏалайкум ассалам, могуш дуй вай боху. Дика ду, Тимур, хӀун ду вайгахь? Так, хӀинца юкъадевлла кхо. Оу. Сабар дел. Мышка вахьа баккха деза жима. Етта шагучдовла деза тӀаккха. ХӀинца и дохлур ду шуна вай хӀокхахь. Посёлок чӀогӀа дика хеташ карта ду суна. ТӀевахар, хьавар, некъаш чӀогӀа кӀезиг далахь. Иштта. Гучуваьлла-ваьлларг дӀа а воккхуш, дес яра. Ловза. Ниндзя санна гучувелла цига снайпер. Бабаски, чат, цел дӀайой. Сурт даьккхи. Ух, ай, ерриг ХП дӀаяьккхи. Иза ХП ца луш гӀа. Лийр ду. А, гранат йо. Боевой перчаткаш дохку боху Саид, доьхкина вай, Дала мукъалахь. Баркалла хаам бар. Марнашка, могушалла, иман лойла вайна. Амин. Дала аьтту бойла, брат. Массерий бойла. Ассаламу алайкум. Любойнаг юха иза боху. Ва алайкум ассалам, марша вогӀу, лераме ваша, хьо кест-кеста гойтуш хила боху. Дала мукъалахь, Денис мел кхочуш, хьажа ву со. Гайта. Мила вара вай дӀаваьккхина, снайпер вацара. Вацарий? А, да, он боху сразу. Вай ник хийца еза моьтту суна. Вара. Да, он, да, он бохуш. Ник нийса еша ца хаьа иза нахана. Я, доккха ду, я. Ох, вай, настройкаш еш аша дика дӀаваьккхи суна. Дауд, дика ву со, Дауд, алхьамдулиллах. Дала латтойла хьо, Джамбо, иштта дика. Хазахета хьо иштта дика волуш. ТӀуск гӀоза лела бойла ахьа, байтина, байтинай. Делла иштта. ЧӀогӀа дика хуьлуш хилла хӀара бича. Коьртиг са дохьуьйту. Уф, добрый медик. Дауд, ты ещё играешь в Clash of Clans, боху? Играю, играю. ХӀинца 11-й левел тӀе хьалайолуш ю вай клан. Дала мукъ дукха ца Ӏаш. Хьалха бевлла-кх уьш, валлахӀи, хьовсийша. Яхь чу даьхкинера вай бакъдолуш. Граната йо. Гена ваьлчий, верриг хапай, хапай ца яккхахь, бронян дӀайоккху цо. Яккха вас ца мега граната. Медик хьавал цига. Лучше ваийтур вац. Ва, Ӏаддуьйту со гранаташ. Шо дика граната кхуллуш меттиг ма ю иза. Оццуза вийна, да, шозза вийна. Оккхуза а ца вовшах кӀентий. Снайпер вуьйту. Стольник ю, тӀехула ву. ТӀаккха, боевой ма дац, хьан персонажийн куьйгахь боху. Ду бохуш ву со. Дика шагӀерчу цхьаъ ма ву. Оьшур ду вай всё равно. Стольник сий дӀаваьккхина. ТӀаккха вай а тури. Стольник. Моццул хьалхабевлла, 18 фраг хьалхабевлла уьш вайла. Иштта, вай хан а яьлла дела, цкъачунна вайга хьовса. Цхьа а вогӀий цхьа а дала. Выходные с Warface. Эл. Бонус луш ерг ю дӀайоьдуш. Делахь кхано хьовса хьабохур бу буй. Тимур, хьо хӀун деш ву? Джамбо, дийца? Стримаш еш вуй хьо? Хьайн брат онлайн волчуьра дӀаваьлча, хьо дӀавели моьтту суна. Так. Кланенаш кӀезиг бу онлайнехь. ТӀаккха вай хӀун дийр ду аьлча? ТӀаккха вай хӀун дийр ду аьлча? Дера гӀур ду вай АМП ДСР-1 эцна. РМ гӀур. ЧӀогӀа йоккха урон йолуш снайпер ю иза. Уккха шуна гуш ю 345. 65 дукха ю цуьнан урон. Ерриг хьан чу кхетта яцахь. Я тоже 8, ратуша 85 уровень боху. Молодец, хьо дика лакха хьалаваьлла. Кланехь цхьа меттиг хир бу хьуна хӀинца, вагӀахь. 49 стаг хьалавуьйзера. Я и меттиг дӀа ца лаьцна. Тур текхор ду-кх вай, хьан волу клане. Во. Рейтинговый матч Окраина. Снайпер тохара вон меттиг яц. Дера вац, Дауд, хӀума деш, стрим еш комп дог етдо, палка егош бах. И ду дуй. Дала мо нислур ю аппарат. Аса хьан вохуш вара вана. Ва алейкум ассалам, хьо ма дӀавайна бу Ӏусман Вахаевс. Марша войла, Ӏусман. Со и Дела тӀарихена ларош вац бакъдерг аьлча. Ларош вац аьлча нийса хир дац, цхьа карх ца долуш, олий, карх ца долуш, иштта Ӏаш ву, дог ца долуш. Взорвите один из объектов противника. Всё готово. Раунд начался. Во. Снайпер, что у него? Работаем в паре. Пошли. Выполняю. Гранаташ хӀокху хьакхуьйсур ю цара хьабохуш лаьтташ. О, бисмилла, долий шун, Даудс. Бальтазар дӀа а воккхуш. Ник ю ара снайпер, кхечча. О, дӀаваьккхи. О, дӀаваьккхи. Ца вой. Граната кхуьйсур ю вай. Осторожно, граната! О, фраг дӀаяьккхи шун, Даудс. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. За брата. Следуй за мной. А ник йош мо вай кӀант? Ар БМВ воккха вуьйцу. Так, хӀинца оккхе позици лаца. А вора ву, сан вар лаца, вац. ТӀаккха вай хийца беза меттиг. Оккхе дахча хир дара. Когех тоьхна цхьаъ дӀавоккхур вара-кх. Цхьаъ вожийна цара. Цхьаъ вожийна. Бомба потеряна. Ва, дӀайиттина. Оккха ву цхьаъ вуй, я догуш ву шу. Сойвисна ма ал. Иза оха гранаташ ма кхийсар. О, Бальтазар, хьажал вавин, хьажал. Пока есть название клана, напиши, бо. Вай видео йогӀун, название клана йолуш. Со. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Just Elite йогӀун вай клан цӀе. Установите бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Шиъ хӀума яьккхи оха кӀенташ. Можем рядом. Выдвигаемся. Иза полный хьаяккха чу дойду. АМП снайпер яц. Идём, идём! Чу йо, хӀула. Игрок с бомбой убит. Пора выдвигаться! Ничего выдвигаться. Дук, дук. Дук, дук, чу вон, вот, ила ваша. Медик вуй церан шиъ, медик ву. Тесна ца вай дӀавоьду мелла. Ага. Да. Ва, валле, кӀант. Ой, граната! Шопат, нохчи вон, хьажа. Лакха вавен вийцу. Кенти, давай, давай. Прато Warface, ва алейкум ассалам. Рамзан, вария, марш вол, Рамзан. Гина хаза ма вийти. Амед виси та. ДӀавоккхур ву цара вуй. Враг уничтожил всех наших бойцов. Ма дац, раунд проигран. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Магнаш кхаба гӀерташ волчо хаза. Мелла юума. Хьаэца мерзум. Яа дага мел догӀур дерг. Дала ду шуна хьалха дика хӀума Ӏайиллина Ӏаш. ХӀор, кемш, Ӏежа хьаькхна сок. ХӀинца мукъа ма девлла вай. Катуна цунах. Аха, кӀентий, хӀара меттиг ларъеш яц, яла боху уьш тӀе. Ого. Уллица вамина. Баца у. Хорошо. Надо гӀациг ажал. Вели из. Вели из. О, снайперш дуэли бевр бу шуна хӀинца, кӀентий, хьовсалаш. Ай, лакха тӀе ца хьожу-кх со. Мо ва, Дауд, хӀума дуй кел боху, Прато Warface аьлчо дика ву со, хьо хӀун деш ву, Рамзан? Ма ай, тӀебогӀуш хаза мархий бутт бу, кел. Варган, ва алейкум ассалам, марша войла, Дауд, Делера салам маршалла хила. Хьуна Ӏовхийла, хьо газ ма дуккха хан яра, бах. Мы проиграли раунд. Бехк бац, гойтуш вацара со тӀаьхьарчу хенахь со. Взорвите один из объектов противника. И кӀентий тӀаьхьа кхета хьуна. Шиъ хьаяьккхина йолчу хьеца хаза. Медикаш эцна цара, тхан медикаш, церачара дийчу хьаьжча, хӀумма деш дац. Ӏовдалш санна бовдийчу вай шаьш бойийта, снайпер волушехь совгӀат. Леру. Лакхе лар со, я цхьамме лакхара шозза вий со, хьавен цхьамма. ТӀаккха вай иштта, я граната. Осторожно, граната! Чун цхьа хӀума дац. Лаций, лаций, вай. Ресет ма вайталахь, ахь. Я цхьа вац, вуй. Всё чисто, во, медик, иштта рес йилла. Опа. Во, на камеру. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Медик, ваьхьа кхин суьйгара. Защитите стратегические объекты. ВК есть боху. ВК лелош яц вай, Мухьаммад, ем ю вай. Цкъачунна лелош яц ВК. Граната. Кидаю гранату! Граната! Чу ца ву? Амен, кого? Бомба установлена. Шина тӀе бомба йиллина цара. А, ца вац. Хьовсалаш вай царна хӀун до. Цхьа медик вайн ца висина. Иза тӀе теӀа резаш еш ву. Во, хьаваьккхина. Хьаяккха бомба валси. Инженер. Бомба успешно обезврежена. Молодец. Победа за нами. Жалкое зрелище. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. РМ юкъа вай дӀайоьдуш ю. Готово. Чего мы ждём? Дерю. Шина тӀе бахана. И улле ю царна, цундела боьдуш. Вой, голлега. Ан дуэли волуш, хьавел. Давай, давай! Хай, Аллаху акбар, леци. Ма вилла Даудица дуэли. Бомба установлена. Вай, ла байн, бакъ герча сер. Кхидам дац. Байн дӀабех. Буьрса тӀом бу шуна дӀабуьйцуш, кӀентий. Вай карахь ю хӀара баз. Нам удалось обезвредить бомбу. Раунд выигран. Простой аьлча, хьалхара метта ма баьккхи вай. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Вала снайпер хьалаволуш. Вай, веха ма вала. Баьккхи цу меттиг. О! Чопот. А ваккхала, вешин динан. Ма дитта. Аха. Элчи БМС, а ваьккхи. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Молодцы. ХӀара толам вай карахь бу-кх, кӀентий. Хаза левзира, дика левзира. Камс ю вай юуш, Дауд, камс ю вайн юуш бохуш. Мила вара сан кхоьчу? Дера юкъ. 50%. Меткость стрельбы ма ю, Дауди, надо. Мэг ма суна, хӀа? Цхьаъ ловш хилча, аьлча хьожуш хилча дика толуш ма ларам. Ру ду. Цхьа РМ хьаяккхи вай. The Prince вайга язъеш. Ассаламу алайкум, бо, Дауд, хӀун деш ву, хьан муха ву, хӀа? Салам хьан еза, еза. Ва алайкум ассалам. Дика ву, брат. Стрим еш ву, хьалаеза. Дауд, РМ воьдуш вуй хьо? Желаю удачи, боху Мухаммад. Баркалла, Мухаммад. Мухаммад, клане ван хьажалахь мелла вай видеош юкъахь. Клан цӀе йолуш видео ю хьуна хила езаш. Ас перезайти даллалц собар дийр дарий ахь, сиха цхьаьна гӀур ма вара вайша. Вер дийр ду-кх. Мегаш ду, 5 секунд волабац ваша. Рок, не в сети. Минот араваккхий велакъи. Дийца тӀаккха хабарш, хӀун ду керла, хӀун лелош ду шу? Гулера дӀахоьцуш берш дӀахийций моьтту суна вай. Цхьацца берш билхана хир бу хьуна чӀогӀа. А? ЮьхьӀаьхьа тӀе мел хьокхуш долу басар хьаькхна баьхкинарш. ЧӀогӀа эрча бевлла хир бу дукха билхана. Дукха берш белха ма белха иза. Эштан, зудабераш. ХӀинца хьан чу валлалц собар дина. РМ ван лууш верг дӀа а вуьгуш, РМ мур ду вай, хӀинца вайчаьрций муха хуьлу хьажа. Осман Вахаевс, дера школехь ерг хаза хан ма яра боху. Дера яра. Ца хаьа, хьо ваьлча бен ца хаьа. Дуьйцучу хенахь тамашийна хета, хетий цу хенахь? Салам алейкум бохуш, прапорщик ву. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла, прапорщик. Хьан дуьйла кӀентий тӀаккха? Хьовш берш-м. КӀезиг бу вайга, мохь тоьхча, хьан бохур бац? Дауд, клане эца вариант ю бо. Дера са ваша, клан даимна юьзна ма ю. Даимна маса язйайта йогӀар суьга. Прическа дика ю хьуна, ба, Варгенс. Юй? Варген, хьо вац Warface ловш? Жимма кӀентий хьагулбалийти вай? Ловза лууш берш. WhatsApp группа ю хье, ба. Ву шарахь шозза, ба. Вай шиъ цхьатерра вон. Шарахь шозза ловш вала. Мухьаммад, WhatsApp группа ю хье боху ду, WhatsApp группа ю хьан алайча вара йо? АМП-но юьхьӀаьржа ца хӀоттий со хӀокху болехь. Чайтак. ТӀах аьлла яц цунна яьлча. Урон лакхара ялахь. Милш лела. А, штурмовикехь боевой, штурмовики карнаш дуй бохуш. Ма вара соьга. Штурмовые перчатки хӀокху дӀахӀиттина долуш ду-кх вай. Аюб 13, ассаламу алейкум. Муха ву, Дауд? Дика ву со, дика ву. Хьо муха ву? Собар делахь, хьо мила вара? Цхьа 303 аьлла кланерниг вари. Марша вогӀийла. Мухьаммад, вардер бая. Мегар ду. Хьо клане веанчарна дуьйцур ду вай цунах лаьцнарг. Эцчохь а цара ловза ма ца вуьту, Дауд, боху, уьш чӀогӀа ловза. Дера, витам ца вуьту. ХӀора ден чу волуш хьо ца хилахь. ДӀаяхийта боху вай. Принц аьлчо. ТӀаккха юха снайпер а эцна, охо. Аргон чайтак хӀуш яра вай. Дика ду тӀаккха. ДӀайохуьйтур ю-кх вай. Хьан тӀелацал? Ловзам ца вуьту хьо хӀора ден чу волуш, Ӏемаш, уьгу шардеш ца хилахь. Цхьа хӀума йиц ма волу хьуна. Иштта компьютер тӀехь бен дацахь, дицло-кх хьуна. Дицло бохург ду. Куьг дац. Цуьнан сихалла дӀайолу. Хьо дукха ловза волавелча, и куьг ша тӀе оьду хьуна. Хьалха Counter-Strike ловзучу хенахь дара-кх олуш, оза еш то, оза еш то, аьлла, снайпер. ХӀинца, масала, хӀара лата йо вай. ХӀара лата йо вай. До бохуш волу тӀадам гой шуна мичахь бу? Мича бохуш, да? Эхе, дӀайолали. Юха болехь дуьйцур ду вай дагадаа. Боевой перчаткаш до Дауд боху. Уьш бахараш. Уьш вайгахь штурмовик вац, йо, штурмовик хьаэцаш дуур ду вай, да, ма. Ловзам лара йиш яц бо Аюбас. Иштта хилам хуьлу и бакъдерг аьлча, Аюб. 305 яра и, Дауд, хьо гуш ма вацара боху. 305 яра и. Ас мел элира, 303 элира ас. ТӀаьхьарий хенахь цхьа ларош вацара со. ХӀинца и вац ларош, хила. Установите бомбу. ТӀебогӀуш мархи бутт хилча. Раунд начался. Яй вай аьлла. Бомба взята. Чу ваьлла. Иштта шу декъал деш хьуна бахьана дина. Ма ца вийца. Ого. Вожам йишин вай. Гучувала. Воли. Воли. КӀентий, хьалаллал и цигара. Бомба потеряна. Къахкавелла и цигара. Ага, что мы опа. Ой. Хьакъос кхийца. Йий. Эт. Веца вуьйкъа доцу валлалц. Рес йицина. Рес йицина. Ой. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Гучубевлла уьш. Установите бомбу возле одного из объектов. Главное, сингаттам ца начался. Бомба взята. Сингаттам бац кхузахь. Чарли чохь вац. Чарли чохь вай хӀара аккаунт дачарна дина цхьа аккаунт дан далахь, чохь ловш вац. Звани хӀун ю даг ца до суна. Застольник дӀа ма ваьтта. Гучувала. Эй, Алекс. Кенди, хьаяккхалаш, хӀара хьаяккхалаш. О, баркал. Ещё бы чуть-чуть. Хантер Долговец. Спасибо тебе. Граната пошла! Команда противника разбита. Миссия выполнена. Хайру Ибрагимов. Дауда, ассаламу алейкум, Ӏабсарим шеш ма вац, хӀумма ма ца хилла цигахь. Раунд начался. Ва алейкум ассалам, марша войла. Хайру. Стримаш я дог ца догӀуш иштта. Хьалважница, луьйчу волуш волу со, лаьтташ ю кхо. Сан гаттам болуш хӀума дац. Бомба потеряна. Са ца вогӀу. Бомба взята. Шина тӀе дӀабахана хьуна. Баьккхина кӀур бу. Ларлуш бу. Бомба потеряна. Ма, ма дехкийта шаьш, вага, энтер дехкийта. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Миша, Милов чохь ву, цхьана чохь ца хилча, ловзалой со бо варгенс. Альфа чохь ву. Вай долуш догӀун Дала мукъалахь, Дала хайр, Дала мукъалахь. Хила хьовса дезаш ма ду вай, вай ницкъ мел кхочу. Так, энтерс. Вай база. Ял, ца ву вай хьош. Ларийр ю. Аш ца яш бобе. Вор ву аьллам ца. Бомба потеряна. Так, да, вов ву. Ва бехш, ва бехш. Граната пошла! Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Зубря. Установите бомбу. И аб иман собар. Раунд начался. Юзарсиф из Чечни. Амин, Юзарсиф. Марша войла, ва алейкум ассалам. Аллахо марнаш бет декъал дойла шу. Амин. Лур дац те вайн. Собар. Кидай гранату! Иви. Ана цо лелорг. Машен тӀе явал. Оккхийен хӀаллакх. Иум. Дмитрий, хьой лар вай хьажа. Пендал. Звание гайчин, чӀоган. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Вац медан унелнис. Защитите стратегические объекты. И, хьая, хецарам вай. Раунд начался. Мадавл. Ну, колхиз. Дукха йоккха ю иза. ХӀинца цхьаьна тӀе дӀабахана. Оккха дӀабоьдуш бу. Осторожно, граната! Бомба установлена. Бомба вайна цара. ТӀаккха хилла. Ур баьккхина ма гуш дац цигахь. Второй этаж тӀехь цхьаъ ву. ДӀаваккхийча, принце ву вайций ву, нохчо. ДӀаваьккхи цунна. Молодец. А, тӀах аьлла ган туй. Ага. Ой! Тыл да. Аяқла валла. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Юзерсиф, хьо. Защитите стратегические объекты. О, цхьана клане глава вацара. Раунд начался. Ваца. Со хӀинца Альфа клан аьлчи чу волуш ву дуьххьара Альфа. Валахь, ловза хьовсур ду вай. Кхана буьйцу тӀом бу. Машалла. Нези. Я нашёл клан Академия, во. Мухаммад, карийна йон, и дика ду. Эцу чохь хьо клане добавить ю ала. Хьо клане са руководитель хила безаш, меттиг вала хьаоьцур вацара. Дика дуй? Дуьххьарлера РМ тӀехь вай толам баьккхи, хӀокхахь вай ийши. И хӀума дац. Даимна туьйраш хилча нийса хир дац, даций? Да, вот и хӀинца йоккху 30% меткость. Ой, и хӀун ду? А, я не нашёл бах цо. Бехк ма била, я нашёл аьлла, ма чуьра со. Дика хьаьжча каро ма езара хьуна. Клан къевлина елахь, кара ца ян мега, бакъдерг аьлча. Аса хӀинца кӀенташка олу шуна. ДӀаелла аьлла. Ассаламу алайкум, кӀентий. Ша игра чохь волчо. Clash of Clans чуьра. И клан на приглашение хӀоттеш, схьа у вай клане вагӀерча. Меттиг балахь хьаоьцур аша. Мухаммад, цхьа жимма Ӏай юха поиске, цара приглашение хӀоттийча тӀаккха карор ю хьуна. ХӀинца вай дӀайоьдуш стрим йолуш, хьо хьаоьцуш, дӀаоьцуш лела йиш яц. Кхуно хьовсур-м дара вай. Так. ХӀинца вай хӀун дийр дара? Tower тар. Герз маккхаделла лаьтташ ду. О, хазахеташ герз дара, амма хӀинца гӀо дац, бакъдерг аьлча. 40 аьлча, 70 урон йолуш. Ана, ПВ это. Ага, The Prince вуй гӀо къовш. Дика ду тӀаккха, кхин цхьа оза дӀавоьду со. О, карниш дицдо. Карниш дицдо. Ма дац. Вайгахь дерш кхин вон дац со. Вукхара цхьа жимма отдача юха аьлла ду, боевой перчаткаш. Уьш царел цхьа жимма тӀаьхьа дисина ду-кх. Так, хӀинца D17 тӀехь ду вай, рейтинго еш. The Prince аьлла волу нохчичо хьакхайкхина. Нохчий ду вайн дуьхьал ловш киллер ник йолуш. Иза тидаме лаца деза, нохчичун дуьхьал ловш. Ша кепара хир ма дай. Дуй? Таш Адам, ва алайкум ассалам, ма дуккха хан яра суна хьо газ боху, марша могуш ву, Дела иркъ. Суна сайганца йолон дуккха хан. Хьовси вай тавар муха ю. Штурмовики, герз. Ас тат долуш герз дон аришта. Граната пошла! Ого. Ох, чу. Бехк ма биллахь со. Шиъ ми. Сбудрат. И хӀун ду? Ялар гӀо деза мацал. Медикаш бисна, хӀинца ларвала веза. Сан улле ца нисвала. ТӀаккха дӀавели. Вегетарианец. О! А вот ла ма яйта цуьнга рес. Яйти кхасам. Костик гранат. ХӀинца го биллина дӀаваккха. Улле ма ву, ай вала ву. Наш отряд разбит. Мы проиграли. И дарас бо го биллина вуьйцу. Защитите стратегические объекты. Ма дац. Раунд начался. Юххул хуур ду сона. Юси хьа тӀе ван везаш хилла иза. Вуьйцучу нах сразу тӀе виъна яра. Дика гӀулчаш йоккхур яра хьуна. Яри. О! Оккха ма бохуш берриш е. Хьадуьйла, оккхе, хьадуьйла. Буьрса, тӀом бина буьрса. О, о. Нейт Флиш, снайпер ву яц вайо. Цо оккха вуьйцуш. Вай доттагӀа. Духар ган цуьнга долу. Хьажа, и мича ву хууш санна дӀаваьккхина ву цо. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Молодец. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Икш герш дол кӀентарш. Ой, тарунш. И герз дац. О, моде даьлла, массара лелош. Медик вац. Иза Даудс медик эца хаза Ӏаш бу хьуна. Я верз мухьаддис. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Ну, генар тоьвийцу. Защитите ХП стратегические хила хир объекты. яц цунна тӀаккха. Идём, идём! Раунд начался. Инте. Я догӀу. Граната! О. Эй, киллер, снайпер эца. Молодец. Нохчийчо вен со, хӀинца. Эти медикаш эца уьш, медикаш. Цаьрга медикаш бу, тӀаккха церан толам баккха. Дуккха шанс ю. Дауд, со кийча ву-кх боху. Дика ду тӀаккха. Хьан звани лахара яцахь, соьца ловзур ву хьо лакхара. Элча лахара иштта ловза ца ло цхьаьний. Хьовсур ду вайна ца. Вай дӀа ма яй. Ага. Принцесс, медик эца. Молодец. Ну, вай дӀахеза ма яц суна. Вай цига волчу. Эца медик. Снайпер. Штурмовикна, медикна дӀависна вай. ХӀинца вай тешша долуш, цара ву дӀахьовсур ду вай. Да, хӀокху вай, хӀокху. Сурт тӀоккху граната кхоьссий. Превосходящий. Волчу агӀор ватан бу церан цхьаъ. Бомба О, установлена. Молодец. Э! Вот, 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 вот. Ой, ла, гена вала везар ахь цунах. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Смотри и учись. Иштта чохь медикан мелла гена вала хьажа веза. Защитите Вейти цо ша. стратегические объекты. Раунд начался. Граната! Кидай гранату! Цхьаьна тӀе дӀабахана. Вер бахана. Ярий, со хьуна реза вац хьуна. ХӀун лело хьажа? Превосходящий ву шайн уллехь берш, охьабеттачий. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. ДӀадовла вай, тӀаккха юхабовлахь медик юьцу. Установите бомбу. Ресаш яц еш. Раунд начался. ХӀинца установить я дезаш. Бомба взята. Игрок с бомбой убит. Ви 9 минут. Оккхул елаш цхьаъ ву. Вуй. Шиъ дуьхьал нисвала дон дац, бакъдерг аьлча, шинне урон. Рес я воьдучунна вихсо со. Звание хӀинца бен альфа чу ваьлла вац, лахара хир ю боху. ТӀаккха ловзур вац хьуна. Мухьаммад, флаг клана муха ю бая? Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Установите бомбу возле одного из объектов. Дам дар. Дауд, хьоьга дег мел Ӏовдал герз дай боху. Муха ду хьажа, хьаэцна тхо. О, герз доцург хьарван. ХӀара дагайогӀуш ма ниццелла. Дезерт. Энти. А чу довдал шу да? Рес шийри шу. Вайнас мел кхо. О, вай дога ва бехк шу. Энти. Я. Лабу. Я лабу. Бомба установлена. Дина хьу. Дина хьу. ХӀара-м дац, хьо хьовдийгӀерса. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Таша да меттиг хир бу хьуна, хьавола. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Татнаш хазийца, жим чӀогӀа яьккхи аса, наушникаш миллаш. Яра вай хӀинца. Наушникаш сий боху вай. Ош цхьаъ ма ву. Граната! Энте цига гӀо доьду шо, штат той цхьана а ван дӀабоьду. Игра чохь ши цхьаьна лелаш хилча. Бомба установлена. Жало, веду кху, атта ма хӀун. Шиъ мукъана цхьаьна лела веза гӀаддайча. ВорхӀ вийна Дауди. Во. ХӀара толам вайгахь бу. Кучу ма валла. Молодец. Хьала иза медик ву. Кхо денвина хьала. Медик ву, медик, цо снайпер. На, хули. Давай, принц, давай, давай. Мы выиграли раунд. Еголе, Вражеский отряд разбит. Нохчий вара шуна и. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Дика лайзар. ЦӀе муха ю ца суна, веши. Нохчий хьакхуьйсу гранат ю. Ах, вай дуьхьал кхуссур ю-кх цо. ЛугӀа са а ма. ДӀаваьккхира я? Бомба потеряна. Ваьккхира. Кхуьга вон снайпер болабелла. Генахь хеза дам дац штурмовикийн. Яра, сука, матта, чу лело гаусуш. На всякий случай, дӀаяхьийта еза. Он. Еза. Ой. Яза, яза, виса ма виса сон. КӀентий, хьагул ма белла шорта. МР Заур. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла, со добавить вариант ю, да, вот, хир ю хьуна, да, мукъ лахь. Запрос хьаяйта вай, видео бохьа, ник ю хьуна вай. Давай. Снайпер гайтал, медик ву хьуна дуьхьал верг. Толам баккха, хьан дукха шан шонца. Вет дӀавара. Бомба взята. Я час приду, бо. Муха ду шу, вежарий? Заур, дика ду. Хьо муха ву? Бомба установлена. Алхьамдулиллах, дика хи. Добавить ю бо сахьиц. Тухигов Расул, Дауд, Расул ма ву, Сайфулла, принц. А, ву. Хьо ву иза? Все бойцы противника убиты. Молодец. Мы победили. Эх, ты иза. Взорвите один из объектов противника. И ма цара суна. Раунд начался. Хан яьлла цундела дукха хӀума диц ма лой. Ловзанца хан яьлча. Ник шицло. Граната! Опа, цхьа а вац. Значит, тогаш дӀабаханаш. Во, вайла, вайла. Бомба установлена. Молодец. Зомби дӀа ма ваьккхи вайна. Кидаю гранату! База яьккхина ведда лела, хӀун сан уьш хьан ца боху. Ва и удар, а? А, дика дегӀ ца лацийтахь, дама ма дац. Цхьа уьш холостой ду я, аьлчи нийса ца кхетахь. Ремингтон, эрна ду кхетар. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Защитите стратегические объекты. Превосходящий. Хьаваьккхи. Раунд начался. О, хӀинца ловза деза, бакъала, 5-5. Ямакх ю вайн. Ийши аьлла вара сон. О, хьалха бевллера уьш каде. Хьаьвзина. ХӀокху тӀехула лелар суна дика-м дацара, дала. Веза, то веза хӀара. Я ранен! Дайте аптечку! Осторожно, граната! Ча, ой, во. Ана, татниш дам дон, сон гӀеш. О, бериш хьалма гӀеш. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Дауд, ва алейкум ассалам, Ибрахим, марша вогӀийла. Раунд начался. ХӀинца. ХӀинца дардина цара. ХӀинца массара мегаш эца. Уггар эца ца везачу хенахь. Граната пошла! Вайла, сварона. Вал, вал, шех вайли. Бомба установлена. Ох, ой, я. Киллер ву. Реш шийлуш кӀентий, реш. Во. ХьалгӀитта, мелла хьалгӀитта. Граната! Во. Ас дӀавоьдуш вара хьуна. Вадис. ДӀаваккха бай ца кхиавелла. ХӀара дӀаели, ийши. Раунд проигран. Врагу удалось обезвредить бомбу. Кхора бу еш, кӀентий. Дика левзира. Дика левзира. Кхечара медикаш тӀаьхьа ийцира. Цундела эши. Хьалхе дуьйна медик волу вегетарианец гой хьуна, барх ресина шу. Сомис играх ловза сатесна ву Дауд боху. Хайру Ибрагимовс. Хьо хӀун деш ву та, ловза веза? КӀентий, шаьш, соьций аьлчий вай цхьаьний ловза лууш долу дерш лаьцна. Бико топ хьаэца еш лерахь бо. Дагадеанчуьра карнаш хийций вай штурмовики. Милош дара аша соьга дехка бохуш, боевойнаш дарий? И шу. ТӀаккха вай йочи шос АК-103 на всякий случай цунах оьцур ю вай. Снайпер вай реза ма-дарра духар долуш ву цкъачунна. Бан по железу йолуш кхо-биъ бутт бу боху. И ду дуй, Хайру? Эзар барех ваьлла хилла-кх хьо, дика дац. Дауд, лимит друзей туда-сюда боху. Бо, бо. Цо дагам дера хьуна. Сабар дел, ас дӀайоккху хьуна. О, дӀаваьккхи-кх вай. Хьаяхкийта хӀинца. Снайпер стрим мел яхлур ю бохуш гӀерташ ву. Стрим май. ХӀинца хӀора ду-кх. Вай ловзаре терра, хьагулдаларе терра хир ду-кх. Цхьа сахьт-м мел хан елла вай ловзуш долу? Стрим дӀайоьдуш йолу. Массарна хилийла вайн баркалла. Свирепый лев ма ваккхалахь боху. Ага, мегар ду. КӀентий, со пауза йина хьавогӀуш шуна цхьа жима. Мегаш дуй? КӀеда ловза вай. Ассаламу алайкум, юха вай керла хьажа тӀе мел тасавелларг марша войла, хьоме доттагӀий. Шуьца къамел дийриг Дауд ву, таханлера стрим ма вай къаьсттина жимма езо стрим ю. ХӀунда аьлча кхана дуьйна дӀа вай дӀаболуш мархий бутт болу дела, и тӀебогӀуш болчу мархий баттахь даггара шу декъал а деш, Иштта хаза дӀагӀур ю вай стрим. ХӀинца вай хӀу аьлла Ӏаш дара. Вай цхьаьна ловзур ду аьлла Ӏаш дара. Да, дӀакхайкхина, да, вай кхин долуш ма дац дуй боху Расулс. Вай хӀинца гӀур ду, Дала мукъалахь. Цхьаьна РМ мур ду вай. Виъ аьлчи пхиъ вайниг волуш. ХӀинца 22 байна воцуш. Виснарш гӀазкхий балахь кхечу къомах бара. Уггар опасный мила ву шух боху Таш Адамс. Уггар опасный. Хьаннах мила ву боху Адам. Вай дарий дукха опасный. Хьадуьйла, хьадуьйла тӀаккха, кӀентий, хьагулло, масса жамаӀе, баккхийчарна а дайна, ловза вай цхьаьна. Дакъа лаца стримехь, кхуно хьовш хаза хир ду, истори юкъур ду шу YouTube чохь. Делахь ма хан яри тхо кегий долчу хенахь, левзар-кх тхо бохуш, безам хетар бу шуна. ХӀинца со шу хьагулдаларе хьоьжуш Ӏаш ву, вайций ловзур ву аьлла. Вайгинца доттагӀалла даийтинарг мила вара? Лорд вара-кх онлайн волчу. ДӀавели Лорд, тӀаккха Сайфулла волуш ву. Муха вазина ву хьо боху? Сайфулла Халимов. Элпаш доьхкуш ву тӀетаьӀа. Варген, со вуьций ахь муха вазина? Ва, нагахь санна со вийцахь, вай никка и видео бухахь яздина ю хьуна. Хьуна къастахь стримехь. Карин уже боху. Ма дика ду иза. Хьаяйта тӀаккха дружба тӀелоцур ву хьо. Вай тӀаккха шу хьагуллуш яхьа, вай баа болийна болу кхор чекхбоккхур бу, бехк ма билла. Кхана дуьйна дӀа марханаш долуш. Вайн еза-езарг яийла хир дац вай, суьйранна байн. 17, 18 сахьтехь кхобуш болчеран марханаш хир долуш ду. 35 шо маццаза долу иштта дехийхула олуш ду хӀара марха. Цу хене довлар лерам вайна кхаьчча. Во, Варген, марша войла, хьан векху хьо хӀинца? Кхин мерза-м бац цара бакъдерг аьлча. Так. Шиъ бен вац кийча. Сайфулла, цкъа собар делахь, хьагулбалийта. Собар де. ХӀинца вайца кхин схьа а вухуш ца. ХӀинца ловза волу велчахьана боху. Звани лахара йолуш ловзалур вац хьо, Варген. РМ тӀе валур вац. Вукху миссеш тӀе ван там бу. Так. Алло. Нагахь санна вай хьагуллуш, вай ловзуш ца хилахь. Вай клан хӀун деш ю хьовсур ду-кх. Мегаш дуй? Ша вайх ловзуш. Дуьйцург хезаш ду хьуна суна, стрим йоьдуш боху Варгенс. Дуй, доккха маршалла ду-кх вайга, Варген. ЦӀе муха ю хьан? Хьан вай дукха хьалхалера теле хьовсархо, ютуб хьовсархо ву, хьажархо олий. Цундела цӀе хууш волчу дагахь йитча, духхьал атта хир ду. Принце аьлла шу ша дага а вайтан. Вирий шуна, дагавирий шуна суна. Сайфулла. Так, Лорд, Лорд, Лорд. Волуш ву я? Волуш ву. ТӀаккха вай цхьа миссий тӀе дахалой хьовса деза-кх, варгини звани лахаре хилча. Вай ци ловзалой хьажа иза дӀа а вуьгуш. Медик оьцур ву ас. Лорд, хьо миссеш ловш ва вуй, хьан кхойкху аса. Хьажим вай, брат, варгинин поддержка йир ю вай. ЦӀий дохдеш. Ца аьлла, цо ца аьлла. Жимма тӀаьхьа волуш ворта хьагуллур бу аьлла хета суна. Яхана вай цу хенахь стрим яхлахь. Ворта мел хилий хаза хир ду тӀаккха. Цхьана хенахь чӀогӀа йиттан тапча юкъа дезерт. Нашивкаш тӀехь юкъа йогӀуш. Таш Адам, я ву Лорд бу. Хьо вуй? Во, иза хууш хир ду вайн. ХӀинца. Эхе. Варген ца вайта. Нет доступа к этой миссии боху хьоьга. Ас барий звани лахара йолу дела ца вайта. Хьажим 15 кхаччалц звани хьалаяккха хьажа веза. Дера во, дера во, нам эфтерман, эфтернам дага во, йон бая, дера во. Вай ала аьлла хийцийтина яра кхуьнан ник. Абдул ду моьттуш вара со, акула убийца. 1 год, ник йогӀун. Спецназец 05, дагестанец ву. Варген вуьгу аьлла, дӀайолийна миссия, дӀайегӀа-кх вай. Иза вайга чу ца вайти цара. Джаггернаут деш вовси вай ганца хан ма яьллера вайн. Вайн сагаттлуш хилар ву иза. Миссеш. Цхьана хенахь миссеш йохуш. Званеш хьалаьхна-кх массара, хӀинца-м ловза а ца ловзу миссеш тӀехь дукха дерг, цхьа шайн прокачка еш, аккаунт хьаладаккха гӀерташ верг бен. Ши ромбик, ши ромбик, хӀара ёжик хьалаволуш, хӀинца дукха верг. КВ тӀе воьду. Иштта забанить дина долу аккаунташна меттана эца а эций, уьш ву ловзадо. Хьалха санна дац, доцца дийцича, хьалха лахара звани ерг, лахара звани йолуш вара. Цунна дика ловза ца хаий, хаьара хьуна хьайца воьдучу хенахь цхьана миссий тӀе. ХӀинца мел чӀогӀа лахара звани цунна елахь, валла дика ловзуш. Хьо ловза а ца ловзуьйтуш, чӀогӀа ловзуш гӀуллакх. Незаконная торговля оружием на Балканах является огромной угрозой для безопасности всего мира. Организация Blackwood не остановится ни перед чем на пути к власти. Вертолёт. Единственный, кто может противостоять ей. Дезерт еттар юкъа. Акула. Ма дет, герз, хӀунда сиц вогӀуьйту йолчу. ХӀунда елда? ХӀунда елда? Вовшах герз дет. Вуьйцу цо. Иза ресет вац, вовдий, вовдий. вац, ресет йийра. Чат чу язъеш хир волуш ву и тӀетаьӀа. Суна диттан герзахь жа. И бакъалла лахара гонна йолуш вара хьуна. Стрелок убит! Пошли, пошли! Ца хиллехь, вуьйр вацара аьлла хета суна. Я подлечу тебя. Мичахь ву снайпер? Эш ма ву, кхаерча. НеӀ яккхуьйтур ду вай хӀинца. Стрелок убит. Кидаю гранату! Повторяю, стрелок убит. Аша со веха шу дам дац шун кӀентий. Лор ду вай хьалар меттахь вуьйцуш, тӀе лучу вуьйцуш. Я подлатаю. Снял снайпера! Вперёд! И ма вара ас, теш ву вай. Иза баьхьа воккхуш ма вацара, хьан ца. ХӀинца Джаггернаут вор ву кхунна тӀаьхьа висинчу санна. Гал ца яьлла, хьаккха ван веш. Я вукху агӀор хьан вохучунна вар мац. Стрелок убит! Пошли, пошли! Буквал. Стрелок убит. Молодец, сон гел. Стрелок убит. Сон сайчарах ларвала веш ву, дуьхьал болчарах ларвелла ца Ӏаш. Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Включи. Я убил стрелка. Держись, боец. Всё будет хорошо. Хаза хьадохуш ду, бӀаьрг ца хилча. Ларлуш дац. Обнаружен Джаггернаут. Во. Джаггернаут гучувелла боху. Гур ву вайн кӀант. Я уж думал, мне конец. Спасибо. Я перед тобой. Вели. Хьовзалур вара. Хьала хьовзалур. Обойдите его с фланга и атакуйте. Хьовзалур. Ой, ма толуш, я кӀант. Хьовзалур, хьовзалур. Ой. Пистолет. Точно, табах. Эй, эй. Молодец. Обойдите его с фланга и атакуйте. Дукха ловзийра вай иза. Дукха ловзийра. Ассаламу Ӏалайкум, Дауд, хьан стрим дӀайоьдуш юй хиира суна, боху, делахь хьажа аьтту боцуш, новкъа дара суна. Дауд, муха Ӏара, муха ду Ӏара вахар? Ва Ӏалайкум ассалам, Жабраил, марша могуш ву. Цхьа а бехке хӀума дац хьуна. Хьай ца лара вале, ца лара варе хьаьжча, дика дакъа лоцуш ву хьуна хьой, стримехь жигара. Ӏар дахар дика ду, Дела гӀетам. Цигахь хӀун ду, Жабраил? Даггара декъала воккху хьо, ас тӀебеана, тӀебохуш болчу, тӀебеанаран мархий баттаца. Вайша кӀезиг хан ма яцара. Вай! Вай, баьхьа Джаггернаут аьлчи тяжёлый пехотинец хилла. Лорд, хӀинца хьо хьажа ца хьажахь, вай миссия провалить йина. Знак дӀаелли вайгара. Осторожно, граната! Дауд, игра кӀорда ца дина хьуна, редка го хьо боху. Дера дина, хӀара кӀордийна дела вай, яй вай стримаш редка еш. ХӀокху аккаунт тӀехь ловзуш дерг цхьа жима бер долчух тера ду хӀара. Цкъа со вийр хӀокхо ца хьовза. ХӀинца хӀоьттина Ӏаш ву. И лордийн бале вала там болуш ву. Ты видел вторую деревню Clash of Clans боху? Видел, да, Мухаммад? Хьалайоккхуш ву йо иза? А? Акула убийца. Метта ма ваьлла, хӀоьттина. Ӏина, Ӏина, Ӏина. Лорд ду чӀогӀа жигара кадияй. Алар меттехь ву. Оцу аьлча тхай 15 стаг вийна. Вертолёт скоро будет. Вертолёт. Приготовиться к эвакуации. Соккха чекхваллаха. Тогда акула вейтиша. Олус хуучух тера дац. Жигурций аьлла кланера ву. КӀордам ца дина бохуш дара со. КӀордийна. КӀордийна, абрек вай. Амин, массерий къобал бойла мархи бутт. Информацию о новом задании получите в пути. Накхарш ду эцна церан Ӏуьналла деш вара со боху. Ибрахим. Накхарш шай, накхарш хӀумаш оцу леладойла. Шаьрий хенахь. Цхьаболчара дика лелош хир ду, моз хуьлу бохуш. Кхетта боху абрек. Иштта хӀумаш ду-кх, абрек. Ловза а лаар чӀогӀа бакъдерг аьлча. Кхечарел тӀаьхьа ца вуьйш. YouTube чохь дакъа лаца а лаар, вай хьовса буьйлабеллачохь, хаза чу даьллачохь, вай соьца ца яха. ТӀаккха хӀара хӀинца бале вала там болуш ву вайн. ТӀаккха чу туьйху вай, чӀогӀа чу тухур ву. Лог. Вот, а вот. Ага. Уничтожьте источник питания на голове Грома. Гром муха вайн дала. Лорд ду шуна вай. ЧӀогӀа дакъий кхаччалц дӀадигга лаца леш. Оцу лакхарчу четырёхтяжёлый пехотинец вийр. ДагадогӀу ду. Дага ца даьлла, гена даьлла дац. Дуги гӀо вийса, гранатомёт хьаэца. Ого, лорд леш вой, лорд. Она защищена меньше всего. О, вол там был. Ох, перевод вызова. Хьалха валийта, хьалха вора, хьалха. Дера хьалха. Вот, вот, кӀентий, давай, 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 леш. Ну, вот, вот. Ай, вот это вот, вот. Приём. Гром хьийзий кхо, я вагор баллаца. РМ йоцу фаблик ловза вуй хьо, чу вер вара со боху. Да, молахь, чу вала хьожур ву. Амин, массерий къобал бай мархи бутт. И йишира, Жабраил. Дела реза хуьлда, Европе Ӏаш велахь а, делахь а, вешан накхарий цхьа ши еш дӀахӀоттийна вай Дала мукъ лахь боху вайна. Вайн дӀаарг дина. ДӀаарг вайн дина. Так. Накхарш дийш хьан. Намас луре. ХӀа, Жабраил, иштта цхьа хӀуманах самукъа долуш, самукъа долуш. Европе Ӏаш ши кӀордо дара. Ду, лаьтта, ду де. Ма де, вац. Кабину пилота. Она защищена меньше всего. Вахвелла, дрон. Лор дӀавола, гӀо лохку. Ну, я цо, ницця. ДӀавода он. О! Броня хьалаьлла йоцуш, хьалаьлла йоцуш. Лор, на, хьаэц вал, уй, у. Гайтал сан, лор, гайтал сан. Дрон, мех, бакъ, О. Ничего. Цельтесь в голову. Там расположен источник питания машины. Он сильно поврежден. Еще немного. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Пробейте броню Крола и уничтожьте его источник питания. Стрелок убит. О, урон ма яра, оно безерте. Снайпер РМ во хьожур ву со, дӀаяйча. ХӀара вай, Вагнер аьлла. Хьакхайкхинчохь цунна юанин цхьа жимма гӀо до аьлла. Юкъа ву ца вайти, вай дӀадуьйла дерчу иштта диситан. Дисит вогӀу вешан вацара цунна. Ва ма вини, чу тӀолуш, кӀентий, чу тӀолуш. Ва ма елуш. Стреляйте в кабину пилота! Она защищена меньше всего! ДӀавода, лор, дӀавода. Вуьйцу, на. Мукъа дина вай чекхдовлийта вай, шу виган. Паблик ловзар вон вай шен, а? Вай зуьйкху. Дукха хӀума ца йисна сан хӀинца. Ей, гӀоллей, да, тя. Источник питания на голове. О! Хьан вара, вих лордс. Вы справились. Гром уничтожен. Вертолёт уже в пути. Ага, лордо вай чекхдехи кху йоккха миссия. Дика левзира. Ажим знак шей амизи бакъдерг аьлча. Вайниг вара. Вайций YouTube Ӏаш. Таш Адам аьлла ник. Адам, вала, вала, чу ваьа хьуна де. Суна бан ю РМ боху. И хӀун дара, а? Волам ца баьккхинера вай цига, хӀун вала? Вартош вахкина, дӀа ма хӀиттина. Бан ю хьуна РМ юй? ТӀаккха муха ловзур ду? Ловза лууш вацара. ТӀаккха ма биллуш. Вис хан ву вай год халатес. Хьан дуьйцург хезаш ду суна, стрим йоьдуш баха варгеза. ИтӀахь повышение ваха хьожур ву со, Дела реза хила, сагатдан боху, Дела реза. Массарна а хилийла вайн. Мегар ду тӀаккха. Хьалаяккха хьайн звание мелла а, ловза хьовса ду. ТӀаккха вайга хьовсуш болчарах вайца ловзуш кхин башха цхьа а хуьлий ца хаьа. ДоттагӀий, вай тӀаккха, Банехь болу кӀенташ, жим ловзахь я уьш бистхуьлуш хазийтахь. Ма дина. Уьш декъал бина. Ойла йина кхидӀа. Хуур ду-кх вайна хӀун дан деза. ХӀинца ТС чу довлуш ду вай. Оцу чохь пхи стаг бен ван вац. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Вольник Турко. Шу хӀун деш ву? Дела. Чу ваьлла волуш ву-кх со, ТС чу игра чохь вара со. ДӀабахана ду-кх. Могуш дуй вай хатта мел везарг? Коьртаниг и ду. Дела, тӀаьхьарехьена карах долуш вац со, бакъдерг аьлча. Баьсте ю. И ду-кх. Стрим яра вай дӀайоьдуш, ловзуш, а вуй Ӏаш чу ваьлла со. Вай долуш ду. ТӀаккха кӀентий, иштта, пользуясь случаем аьлла, алиас. Камера тӀе хьажийчуьра даггара декъала до шу бохуш болчу мархий баттахь. Дала кхаба хьуна, лерам ба, иман, собар лойла. Амин, амин. Аша мума олий да хьовсуш болчаьрга? Салам маршалла ду вай шайга. Дала карабо мархий бутт кхаба могушалла, доьналла, иман, несам лойла. Амин. ТӀаккха Турко Адам, юйша шун цӀе. Со дегӀа волу да. Мегар ду да. Со эрен ло, со айн ла, я. А, мегар ду, баркалла хаийтина. Да. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Ӏийса, хӀун ду? Да, хӀун ду цига, Аслан? Валла, дац, ма могуш дуй вай хатта мел везарг? Алхьамдулиллах. ХӀун ду цига, хьо ма вал? Дика Ӏаш ву со. Иштта шу даггара декъала до ас тӀебогӀуш болчу мархий баттахь. Амин. Да, иман, собар лойла вайна, хӀара кхаба хьуна, лерам ба. Амин, амин. Реза хуьлда хьуна, хьо Дала декъала войла. Амин. ТӀаккха стрим яра вай дӀайоьдуш, цундела цхьа ловш ву йохуш чу ваьлла со. Баш цхьа волчух тарий дац. Дела, тахана кӀезиго бу чохь. Бу. Дика ду тӀаккха, Ӏийса, иза хазийти. ДегӀа волу со тӀаккха. Мегар ду, Аслан, аьтто бойла. Амин, васер бойла. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Иштта кланера саьрси Ӏадика вай, декъала би вай уьш, доттагӀий. ХӀинца, хӀинца. Паблик тӀе гӀур ду-кх вай. Мегаш дуй? ТӀаьхьарий, цу тӀехь дӀаерзо мегар ду-кх вай стрим. ТӀе оццул яхлур ю аьлла а вацара со делахь. Аса яхъели. Авиабази тӀехь ловзий вай. Администраци Warface. Хьош хир ю-кх YouTube чохь болу блогерш йохуш йолу видеошка. ЧӀогӀа цара хӀара Ак-103 юха меттахӀоттаяр я сатуьйсуш деш долу аьрзнашка. ХӀара дукха макрос лелош ду аьлла, цу дагахь ца лелийта аьлла, охьаяьккхина хир ю вай, цхьацца йолу данныйш татдалар. Данныйш хийца ца йо далахь. Хьалха дуьххьара ма яра ца хета кхунна, марзъяла. Татийций цхьа 10 патронаш дац, холостой герз дечу санна. Хета тӀаккха вуьйчу хенахь Ӏагуш ерг урон 80 ю, Иза урониг тера ца вуьйш со наха е тхуна. Цхьацца болчара и пингех ду аьлла эр ду, пинг лакхара ерш бан ма бай чохь. Цара дукха иштта аьрзнаш деш. Хуур ду-кх. ХӀинца Хьусайн борз арахоса ваьлча ма бохуш, хӀун дина цо? Нохчий ву арахо. 12, минус 12 вуьйцуш волу. ТӀаккха вай арахосийта йиш яц, против голосовать ду вай. Вайниг и волу дела дуй. Оха марзделларг хӀун ду? Хьан стаг минус воьдучехь, хьо ловза со вуьту. Евроархеша чохь да дацара и хӀума, бакъдерг аьлча. Сервантес. Снайпершна волуш ву, хьан дика ду тӀаккха. Ира оьцур ю вай. Дигахь собар де, Дауд, дӀаволу сихо. Ис барх вахо. ХӀунда шу дӀайоьдуш? Осторожно, граната! Ецам. ХӀинца ецам. Мича валла? Артем муха цигахь вега, со вийнарг дӀавели ма хӀаьта цунна. Бинокль йоккханиг йилла еза. Жимчо дукха чу ца лоцу меттиг. У, РПГ ма ду суна. Тормоз шух шукенка. Ас и со кхечо ви. Снайперш. Сука, боюсь, не бог. Сакъна ворон. Його я ратури свою. Граната! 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 Квест не дац. Граната. Паблик ю вай дӀайоьдуш ерг. Бай ма беззара. Гранаташ вуьйш ма лаьцна. Эхе. Цунна вукхулла нисвеллера. Дуккха цхьаъ хила там бу шуна тешна. ДӀавохуш дуй. Эхе. Ва вукху. ДӀавала. Кучвелио. Алло. Уггар доккхуш дон и. Граната! Я цкъа гучуваьлча, я гучувалар. Тем более снайпер волуш шуна тӀера. Со шен вертолётций хьала вийнера. Ва! Милан ца волуш. Вийна дӀаваккхуш ма лаьцна суна со. ТӀебаьхкина тӀекхаччалц. Ма кӀур казийтина. Тасан. ХьадеӀа сан, Артем. Хьалчи вацара. Ялайт фраг тӀаьхьа диси. Паблик эркъ шун доттагӀий. Цу тӀехь вай стрим дӀаерзо мегар ду. Юху доккха баркалла ду хьовсарна массарна, мархий баттахь юха даггара декъал до шу. Шуьца къамел дийриг Дауд вара, Халифат 95 олуш йолчу кланера. Кланехь болчаьрга доккха салам-маршалла ду. Дала мукъалахь, сайн йиш хилча хенахь стримаш йохьур ву со. Сагатдеш долу шуна баркалла, хьовсарна юха баркалла. Иштта цу тӀехь дӀаерзор ю-кх вай. Татам болуш даьллачунна бехк ца буьллуш хила. Ас цундела ала ма элира хьоьга, паблик ловзур ву аьлла, хьо ца кхетча тера ду боху снайперс. Снайпер паблик яра-кх со ловзийнарг. РМ ма яцара. Цунах ма олу паблик. Ца олу. ВогӀуш хила боху ИбрахӀимс варгем. Дала мукъалахь, вогӀуш хир ву. Дика ду тӀаккха, кӀентий. Шу гина хазахийти, ца гина шух гур бу вайн, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла шу, шуьца къамел дийриг Дауд вара, хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.